Lungc khou tinduangmei, khamnammei, sukmei, nuhmei, hei sukmei, mikdui kaimei, mpeyna kha pana bam e, kum cho tiki. Sei hei aniu ta DRBC kakhun nunc khou guay, khatni sei pui guanglouna bammei member nunc khou guay ta, Ravguangc rui na nzianlouna, panty kathanc tiilou dana, Christmas ta celebrate sw khang kaganv tiilouna bammei. Aniu ta, khatni katuang gaengloumei, khatni gaengloumei tuang duiluang, gaenglouna, kadanlouna, makualou bammei. Aniu tuang Ringhpouc Ravguangc ta, kanganvmei na rey liang khou thuanc ku e, aniu khang kaganv gaymei tiilou dana khang ta. Kumna, kaneimei khou, aniu tuang service tuang duan hei kumna ta kha tiang chak kailou zau khou. 25th December 2020 Christmas ta khwan duan, program rui na, 9 AM. Unchangeable Priesthood twmei tuang latdanv khou sei hei aniu khang gaychamv hei aniu tuang chakhwang swmei Reverend H M Guanmei, kamei rui na kumna kaguanglou puni. Kumna, Guanmei lu tei hymdaihlu khou, 103, 103 hymdaihlu khou, hei ta guat tan zauclou khou no. Hei tei salou tang kan e tui hei, katloumei ravsuai tei, aniu tuang senior deacon rui na kumna hei ta tingdelou puni, katloumei ravsuai tei. Ravguangc, maansei na twn swna, guanglouna aniu khang nang guay ryanramei kating mak nga, khatni kummei sw kating mak nga, mi kandih khou rui twna puat katum lun khou nang guay guangloumei tuang tingmik tei, Poubauhmei rui ne aniu mi khang ta thuanc kuna sei guang kaswn ta bammei khou hei, Ringhpouc le nang guay bam kazauhlouna tingmik kathuic khou ta kanmei ganv ta khang guay gay khou e, kumna sei ta ni aniu neihlamei khou nang rui neihla dawlouna, khatni nang rui bam chaplouna mi tuang program hei kahou khou khang rui mak pau rui nang rui aniu ta gay khou bam puni the, kumna ta aniu lung gaymei le kazauhna, nduang khou khang bammei nang khou guang e. Zauzian rui ta nang gay bam hymdaih ta Ravguangc Jisu Khrista thangc sw, thuanc kuna silou bam e. Amen. Announcement kan ta. Kaiphun zat thangc rui khatni Christmas committee tiang rui na, mi guayna ta Christmas tuang greeting, warm welcome sw e. Hei na rang la aniu khou sei hei guanglouna bammei aniu tuang speaker, khatni kakai tuang family swna ni kumna guanglou bam e. Kumna kaniw khou guay ni Ravguangc zanc khou thuanc riu pu tuang e. Hei na rang la taw hei aniu khou baih baihmei program officials guanglou twna guang bammei khou guay ni kumna guang nga kazauh tang bammei guay ni thuanc kumei da tuang the. Kumna sei Christmas tuang raeng khou kumna mi guayna guang nga pui hei Ravguangc ta guang nga thuanc kum sam khang guang bammei khou guay ni thuanc kumei da tuang e. Sweet silver bells all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is our song. We joyfully go caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they bound, raising the sound, o'er hill and dale, telling the tale, giving the ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Go, you sing, oh, Ibrimei 7 tuang 27 na. Gay khou, kalunglu 106 tuang 4. Kalunglu 106 tuang 4. Nang Melkhizedek phaan lingna, tingsaeng amuh sw puni twna ringcthau rui tatmei na ding swlou kan the. Hei tei kalai dat lat the. Mathangc khou Ibrimei 7 tuang 27 na. Ibrimei 7 tuang 27 na. Mi ruc khou rui, Ravguangc latryan ni mi khou hei nai the. Baihmei guay ta amuh bam suangloumei hei latryan swlouna suanglou tuang hamh e. Tiki Jisu ta amuh bam suangloumei thu latryan kazauhna suanglou tuang de. Mi kumcna sa e, Nang tingsaeng amuh sw puni twna Poubauhmei rui latryan sw kan the. Hei kamei mi hei kalai dat lat the. Hei zaeng rui Jisu hei kai ranvmei latding tuang swmpouh sw the. Mi amuh lang kanei khou hei reymei khou tei amuh mpeyna nai e, kalam thu theihmei rui kaniw ta amuh tisw suang ngam mak khe. Tiki Jisu hei thu thei dat lak khe, tingsaeng amuh ti the. Hei zaeng rui taw ni niau ni kapaan rui Ravguangc khou guangmei kamv ta kamei rui lulou ngam e. Kalam thu kamei hei aniu khang huayzalou khang thei dat makna ringc bam e. Kalam thu aniu khang mi kumhmei thuimei tingku nai the, kamei hei thanmei e, kakhuay makmei e, paapmei pang khou rui kalam patna tingkauh khou tidailoumei pu e. Kamei hei tingku baihmei nunc le cham mak ge, tingmik pum kapaap khang khang rey lana meic nunc paap khang khang bammei tei kumna sw khang kage mak ge. Meic guayna ta neihlamei Christmas. Neihlamei Christmas. Merry Christmas. Bam khat di ding ngai khou. Meic guayna ta Ravguangc ta dai tu the. Sei ramei tingkum 25 tak tuang neihlamei tuang Christmas khou, sei December tarik 25 khang hei, ata dinglou puni cho twna ramei pastor rui na sa bammei tei ai zurap khou tei na how tuang the. Wisna ki, sa ni sa mak ni, ram khou ngai ni de ni ning mak tuang. Kum tiki, sa tau rap, rap thu, thak kan gualou kum rap tuang. Hei kumna, ram tei na khat salou ni e, tiki thu March khou tu rui na anei ni, thang tu rui transfer kaina kailou bam the. Kummei ki, anei kai kana ni, lockdown sw rap tina. Kumna ravkai pu du nuh khat ra, anei rui dan ni, si kumna, ning patangclou the. Kumna, meicpui nunc sak ta pari la tiki sai, sei tau thu lockdown lou ta ram sw da nuh hei tw sai. Lockdown ni lockdown na. Kumna lockdown ni sw, lockdown ni sw ta na. Guayna kum si hei. Kumna ta kai bam tuang the, kumna lou khou, aram rui na, sai kum Christmas khou ngai cham khou twna, kawlou kum ram ngai. Ta, ta na, kumna guangmei tuang the. Kumna zingbangc, aniu tuang, ngai tuang bampi rui na, sa bammei tei, swlou pi khang, ni guang bau dat. Kapaeng tha guangmei twna sa rau tu, ai tu kapaeng hei ni bam bam. Kamei rui kapaengmei de tu, lam thuan rui na si ki ki dim ti da. Kumna mi khang hei, mi lungmei bana ngai hei. Tiki thu, Christian tuang ramzian hei talou kum the twna ni na. Kumna, accept lou kum the, kumna lou siam hei, tilam sa ni thu, kai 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 tilam khang puni. Kumna zingbangc tei, ai kumna dungcna zauc bam tuang e. Zingbangc lu da, mi tini, kumna, kadat da ding e, pastor kanei. Ramei senior kak khou ding bammei ganv thum tei. Foreigner tu rana ding e. South India mei zauc khou. Hei khou rui na, Indonesia mei bam khou, China mei bam khou. Kumna, lou lu swan hei, hama swan bam di ke, kumna khat dungc bam khou hei. Kumna tiki, solo sw tui hakmei bansra khwan sw dat e. Hei tini, hei bansra tei tho cho tiki, Greater Life Mission tuang missionary zan muay the kamei tei. Kumna, Moyang ta sai, kumna, Moyang ta hei akhou ni sa tau mak khou, mak khou sw. Bam tiki, aramei bam khwan the, kumna. Khwan swlou tiki, lou ai ran ran. Hei kumna, ministry kazauh ti kha ran, ni, ninglou dat tuang nai the. Hei kumna, zingbangc tei ni, pari tei, kai si na raclou ding the. Kumna, amu kathan kahe naimei tei tuang ti cho twmei khou sa tow kan e. Mi tei thukmei tuang ning e twna kumna laalou e. Kumna mi khou tei ni base sw lana, sailau thuan tuang, aniu kathai sa khou ni ai rui na, ligunna guangmei tuang the. Kumna sei aniu tuang Bible pamei pui rui ni pa suina palou tuang the. Mi khang kadaina thungc ku the. Ai rui sa tu thuy mak sini, hei Bible tei king sui king lam tu hei tei pary la di the twna kumna, ai kumna ning tuang the. Ki thu, kaganv tiiloumei thei layna, sa thu kumna, sa ni mei the twna thau ning tuang the. Heikumna sa e, Milan twna Italy khou, aniu rui bari thei, Milan twmei kaidai khou tei, cathedral daihmei khat nai e twna sa e. Mi tuang cathedral khou tei, gate kathumh nai e. Reymei tuang gate khou tei, tabui hylou bo tiki, aniu ta tipian bammei guay hei temporary de, sa de. Khui tei rui tou khou dat lana, gate kaneimei khou tou khou dat mak khou cross khou kumna hylou de khou. Kana, khou tei kumna hylou bo tiki, kumna salou de, aniu tei hei, ti katuangna bammei guay hei temporary de. Kumna kadi, kathumhmei gate guay mak ganv khou, main gate khou tei, tou khou dat mak ganv khou, mi tuang main gate khou hylou datmei thu kumna hylou bo tiki, eternal are the important ones. Tingsaeng zaeng ringcsuangmei twmei hei thukmei tuang e, khuti hylou e. Sei hei, mi tuang lam khou, aniu rui na, pary swna, topic tiilou bam khou hei, aniu ta kei khou, kumna makumlou e, mi ki thu, the unchanging priesthood, kumna salou e, mi tuang lat bam khou hei, asa aniu ta hei khang ai rui na, chamdalou e. Kumna, aniu rui na thei, amu riak hei, zugut na thei, amu hei, Levitical amu nunc rui tabui kanmei tuang, panty zang guay thei, aniu zauc kadi thei, howmei nai e, mi ki thu mi tei tabui bo tiki, symbol swna, tabuimei tuang e twmei tei howlou e. Hei ki thu tabui bo tiki, amu twna kawna bammei bam ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na khaenglou kanmei tei hei hei, kaniw guay rui na, mi tei guang puni mak khang tei, thay kasuakmei tuang, tithay kasuakmei tuang taanv, taanv guangmei tuang e twmei tei, aniu how tuang nai the. Hei ki thu pi zauc ki, Poubauhmei Jisu rui na, Levitical tuang priesthood ti tei hei, supersede swlou lana, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, reason mpeyna e, kalam mpeyna nai e, mi lam guay tei, kamei rui na, kalai makmei, tingsaeng tuang, tingku sw khang, kachaeng, tii patlou tuang e, tuang the. Kumna Levitical tuang system khou zauc thei, amu guay hei, kalai ra, kalai ra, kalai ra na, guang e, twmei tei ni thei, wi sw pi zaeng khou rui ki, kaniw rui ringcsuangmei nai e. Amu ni thei dat ra thei. Thei timei thu, kaphay twna sei lilou dat ra, ra twna, tingsuang mak e, twna sa tuang e. Heikumna, mi tuang amu tuang office hei assume swmei hei, Josephus rui na hylou e. Mi ki thu, Aaron khou rui thau lana, AD 70 nganv lungc khou, takei kanmei amu tuang, amu lam tei tuang kanmei tei, 83 different priests. Kumna, tuang e tw e. Amu 83, luan 83 tang e, sa AD 70 khou. Kum ta guang, kum sa din kaba tu, tabui bo ke. Mi amu tuang post hei, position hei, permanent ra mak e. Twmei tuang hei how the. Wi sw twna ki, amu hei thei da thei sa e. Hei suang khou rui na, sa datmei thu tabui bo tiki, Ravguangc rui na, mi amu tei hei, tingsaeng kumna thei dat twna bam puni the twna, nrialou puni nai e. twna aniu how e. Kummei tiki thu, Poubauhmei Jisu Khrista khou nriak bammei thu, kamei thu tingsaengzaeng ringcna bam puni the twmei hei kumna Poubauhmei nriakmei tei aniu sei zauc kei sa puni. Hei zaeng rui Poubauhmei Jisu Khrista hei superior sw e. Tingku guay, amuh guay, ruc tei superior sw e. Aniu thay khou amuh hei priest na taw e. Chief priest tei hei tingku na taw e. Kummei zaeng rui na, Poubauhmei Jisu Khrista hei amuh na ram hei, ni kamei tingku e hei sa e. Kummei zaeng rui na, Aaron rui represent sw e tei hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui guang puni na khang tei Aaron tuang panty rui kahaw thamei tuang e sa. Kum twna, amuh tuang lang zauc nai khou, patriarchal tuang priesthood nai e, Aaronic tuang priesthood nai e. Hei kumna kalang kalang baina taw bam bam e. Mormonmei guay rui na, makumhmei bai ni nai e, amuh tuang lang khou. Kum twna, Christian asa rui confuse swmei nai e, sa e, than kiak twna, Poubauhmei Jisu Khrista hei tingsaeng tuang amuh, tingku di the twmei tei, ai kumna salou ni e. Kumna sa tuang lat bam khou zauc kaimei khou, ai rui na, howmei lou bi guay e. Kamei hei, kalai dat lakmei pu di the. Katuang purpose ni kalai dat lakmei pu di the. Katuang priesthood ni kalai dat the twmei lam khou, sa e twna salou ni e. Ibrimei tuang 1 khou rui na, 1 tuang 5 khou rui 14 pha tei zauc ni the. An unchangeable person twna khou salou e. Poubauhmei Jisu tuang person hei kalai dat the twmei khou, hei kumna salou e, twna zauc ni the. Kummei zaeng rui na, mi khou aniu verse sam zauc kei nai, aniu rui how e, verse 14, aniu zauc kei khou, Ravguangc rui ram kaguayna mbaanv khou kalum pritna bammei tingpuk kandih khou e, nai bam khou e, bunai khou e, damclou tuang e. Kamei ki mi tuang sentence khatna khou tei zauc tei, mi guayna maanna puni de. Sa mak ba tu permanent mak bai, temporary dei. Ravguangc amaan ngam puni de, mi tuang sa e. Hei thow rui damclou tuang cho tiki, Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui kazauh na, mi bam damclou tuang e. Tiki thu, mi amaan kari de. Next sentence khou tei, aniu zauc tei khou, tiki, twna sa e. Tiki twna sa bammei lat bam khou, kamei thu amaan na ni bam e. Damcloumei puat de, damcloumei thu sa e, twna khou tei dam e. Kummei zaeng mi bai ni khou bam siam guay hei amaan na ni de. Tiki, damcloumei puat thu amaan dat lak e, mi san kaba tu permanent, tingsaeng, Poubauhmei Jisu Khrista bam puni the, his person lam khou kumna khou tei dilou e. Mi zaeng rui na, sa e aniu, verse 2 tei, chapter 1 verse 2 tei aniu zauc tei aniu how tu lou the. Khou tei, rav kaguayna kakhou rui guang tuang de, twna sa e. Damh pou ki kamei de, twna sa e. Kummei tu, he is the author. Ni, author de, rav kaguay tuang author de the, twna sa e. Aniu rey liu theilou khou. Kum thei, kamei kiu, daic liang singmeipu sw pi zaeng khou rui, damcloumei puat kaguay hei, kabaanc khou rui guangmei zaeng khou rui. Kummei tu thu, damcloumei puat le, damhmeipu kiu, tingkum twna cho. Matter, sa e, puat chei hei tingsuang puni ra, twna. Hei kumna, maansei kai khou rui na, than khou e. Kummei ki thu, mi hei, order tei, kasiamhloumei hei, damcloumeipu rui, kasiamhloumei lwn thu. Aniu, thay gay khou rui na, ai rui, zaucloumei hei. Kolosi 1 tuang, 1 rui 16, pha tei, aniu pa zun tei ra pakai di thei. Sa e aniu how ni khou tei. Kadai swna, verse 16 le 17 tei. Aniu pa tu tei, aniu how e. Pui cho tiki, ram kaguayna hei, Poubauhmei Ravguangc rui damclou tuang e tw e. Tingpuk kandih kaguay hei, kamei rui damclou tuang e. Kumna, howmei, how makmei kaguay hei Poubauhmei Ravguangc rui damclou tuang e, kumna ta ke kaniw e. Verse 17 khou tei, Colossae 1:17 tei zauc tei, tabui lou lou e, hei kaguay hei, ramh kaguay ni hei kamei rui bang kariulou e. Bang kariuloumei twmei hei, mi kum sa lou tei, all things consist, ram tei, subsist, tw sa e. Kumna, or being held together, ni ramh kaguay ni hei bang kariulou the twna, khoutei, than ke twna, Poubauhmei Ravguangc tuang creation lam khou salou e. Mi tei thu tabui cho tiki, season ni kakum ganv hei, khat khou rui lwmmei ganv kum e, swmei ganv kum e, tinglwm ganv kum e, lakhun swan ganv kum e, hei kaguay hei sara, sara, sara ma damcloumei hei, sequence sa bammei hei, Ravguangc rui damclou tuang the. Duipui tuang type hei, kai kai khou kuna dui, kai kai kuna bam guay ni, Poubauhmei Ravguangc rui sara, rama, kumna damclou the. Zing kai kai, ganv kum ta guay, bam kaguay, khat si kai ma bam guay ni, Poubauhmei rui na, duan sara, rama duanlou guay, Ravguangc rui de, howmei how bam guay, khoutei than ke twna, tiilou bammei tei mi how e. Mi kaba thu tabui cho tiki, Poubauhmei Ravguangc rui damcloumei hei, sing tuang e. Mi hei kaba kahak rui na, aniu lungc bammei kandih hei, aniu khou rui kamei kasiamhlou tuang e, how e. Khoutei verse 6 khou tei kumna salou ta re, all things were created by him and for him. Kamei rui damclou e, kakhang damclou tuang e, sa e. Kummei zaeng rui na, kaguay hei aniu hym khang si mak e, Ravguangc hym khang mi damclou tuang e, aniu rui how e. Hei zaeng rui na, sa hei, damcloumei Ravguangc rui na aniu tei hei, kakaikhun luangmei khang aniu ta kaw mi tuang ram gay hei, sa aniu laatowmei tuang e. Hei zaeng rui Ravguangc hym khang aniu lung khou sa tuang e. Mi kasam kaba tu ki, He was before all things. Dampouh hei, damcloumei puat khang suang baansiam bu thangc ringc bam tina re twmei tei, aniu thaylou khang kage nai e. Kum tei la kamei damc ngam dam tuang e. Kumna, kamei hei kakum ganv rui na ta bang bin mak the, kakum ganv rui na ta bang mak e twmei tei thaylou khou. Heikummei zaeng rui na, asei hei, aniu pui zauclou khang thaylou khang kage naimei thu, damcloumei hei, puat nunc hei, sufficient sw the. Hamei tei ni, kamei permanent sw ngam the. Hei guay hei, amana ngam puni de. Saloumei la bam hei, kasang sa the. Permanent mak e. Damcloumei puna de, aniu how e. Kanei khou salou nimei pu ki, the Creator's permanence. Damcloumei pu thu permanent de, twmei tei. Verse 11 khou, nai tei sa, kum salou e. Hui hei 11 khou salou e, tiki nang thu nai bam puni, sa. Verse 11 tei, Ibri 1 khou, 11 khou tei. Nang thu nai bam puni, twna, hui kumna salou e. Hei sa kaba cho tiki, tu samei kaba thu, damcloumei pui thu, amana la the. Nai tat tat bam puni, twmei tei, hui kumna dam tuang the. Hei zaeng rui, damcloumei Ravguangc nac mpouh hei ringc bam puni, twmei tei, hui samei tuang e. Kamei hei, datmei ganv hu khou ringc bammei pu e. Heikumna, nriakmei guay tei guang tang khang kamei hei ringc bammei pu the, aniu rui thaylou kummei nai the. Kumna, kakhou tei, Ravguangc rui nriaklouna, khatni singding swlouna, amu swmei tuang panty tu lungc punimei tei, kakhou foundation tei, khou tu rui thau khang, Aaron khou amu lang tiiloumei tei, aniu khou thay kasuak, ti thay kasuak loumei tuang e, aniu thay khang kage naimei tei dam tuang the. Kumna, thuk salou nimei rui na, nac mpouh hei nang nuh pi bam e, ni how e. Nac mpouh hei nang nuh pi bam e. Levi tuang amu nunc hei, priesthood hei, aniu zauc di thei, tingsuang hei ni tha the. Kaniw guay ni, kahak phungna le na sa e, Hebrew 7 tuang, 17 pa di nai e. Khrista khou pa sw mak khe, padeih tuang ru salou e. Kumlana, Hebrew tuang amu guay khou, kaniw tuang sacrifice hei limit sw e. Guang tak mak ge, complete sw mak ge, kaniw limit sw e. Hebrew 9 tuang 6 le 7 le pa the, aniu how e. Kummei ki Khrista tuang katloumei tuang taanv tei khou, tingsaeng khang e, Hebrew 9 tuang 11 le 12 khou, aniu zauc ti le, how e. Heikumna, sai hei, kaguangc latryan tuang khou, limit sw the. Law rui na, bangcloumei tuang guay hei, complete sw ngam mak khe. Kaniw mpeyna limit sw the twmei tei, how e. Mi kiu tabui bo tiki, aniu ta, tholou ngammei tuang mak khe. Tiki, law tang lung datmei thu, latding tang lung datmei thu, aniu ta perfect, nthuihmei, tholoumei pu kiu, Poubauhmei Jisu Khrista khou guang e, twmei tei, sai hei aniu khou e. Kumna mathangc khou, salou nimei thu tabui bo tiki, pi ai rui, salou nimei thu, an unchangeable priesthood twmei tei, Hebrew 7 tuang 10 le, 18 khou saloumei ta bam tei, ntaw sana bam tuang e. Mi kiu superior because of his permanence. Kumna, Poubauhmei Jisu Khrista hei superior sw e, karuh sik ni e twna sa bammei kiu, tabui cho twmei thei, katuang bam hei permanent the twmei zaeng khou e. Kumna aniu sa da khou taw hei, Aaron khatni kanac nunc rui na, piu guang kanmei amu lang tei, theihmei rui na, tingtang garap rap tei zaeng rui na, mi tei, aniu khou guang tat makmei, zaengsimei, lungning khou pian makmei azuh tipatna bammei tei, Number 20 tuang 28 khou tei saloumei tei, Mosi rui na Aaron khou piu bammei tuang phey sakmei tei sat khan e, sa bammei kiu tabui cho tiki, kanac pou Eleazar khou tei amu bam tei suanglou dat kan e. Mi sa bammei kabau thu tabui cho twna aniu rui khui zauc kei thei, Aaron hei thei kan tina the. Kum twna kanac rui na mi tuang bam tei guang la datmei tuang e twna aniu thay khou, Hebrew 7 tuang 24 khou sa nunc la bam rui how the. But this man, because he continued ever, have an unchangeable priesthood. Sa e. Mi kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista guang datmei ganv khou, mi hei kalai lana bam puni the twna khui sa e. Mi kiu thu, tabui kum sa bo tiki, Melchizedek tuang amu lang tei kamei rui lin bam puni the sa e. Melchizedek twna sa tei, aniu rui na sa hei aniu tuang pari tuang latdyn rap e. Tiki thu Melchizedek hei kamei puan pi bam ni mak ge, thei dat kan ni thay mak ge. Kumna Melchizedek hei tingsaeng tuang amu e twna sa bam khwan e, tingku e twna sa bam khwan e. Kummei kiu thu kalum lu, 110 tuang padeih tei, aniu tuang Bible bam pa pui na pa chuina palou kan the. Mi Melchizedek thei dat la ni pu bam khou tei, lin nimei tei thow cho tiki, Poubauhmei Jisu Khrista ta tiilin khang Ravguangc rui na latryan sw kan the sa e. Kummei kiu thu Melchizedek hei thei dat la nimei pu bam khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista tei lin khang Ravguangc rui latryan singding sw kan the. Kalatryan tei kalai dat la the sa ni kiu, thow ta cho tiki, mei na pou the. Kummei zaeng na, sa hei, aram le, aniu Christmas hei swna bammei, Sai hei, nac na swna guang pualou bammei, Khrista kiu, tabui khang cho, the first coming. Sai hei, reymei swna guang pualoumei tuang Khrista kiu. Tingsaeng tuang nku swna, aniu ta ganv pina khou, Ravguangc khou huay chana, aniu khou rui dingna, huay cha bammei pu kiu. Mata khana khang na hei. Tiki, tingsaeng tuang office ta, kamei bamna, aniu ta understand swna. Fully man, fully God. Heikumna Ravguangc na, aniu ta kabah thayna, kamei rui aniu khang intercede swlou puni the. Aniu khang rui, hei neilou tat tat bam puni the. Aniu khang rui na, Ravguangc khou kasiamhlou tat tat bam puni the twna, ramgay ta tawmei Ravguangc kiu, sai hei, Poubauhmei Ravguangc, Jisu Khrista khou, aniu kaipouc sw tow the. Mi hei, srimei tuang e. Sai aniu fully how mak e. Tiki, neih khat thu, aniu how e. Aniu ni, mi kandih lung bammei hei, temporary gay, permanent ram hei. Aaron tuang priesthood tuang lang hei, temporary kumna, aniu tuang panty ni temporary gay. Tingsuang lungning mi tuang kandih kaniw guang ni, mi nunc kiu, tingkum daihna e, Poubauhmei Jisu Khrista, aniu kariu ni e. Hei khang rui sa e aniu, Christmas, kaling ni, ramling khou, aniu bam mana, ganv khou pat nunc kiu, how ni khang e, sa e Christmas guang ta e, sa e. Heikumna kamei rui, aniu khang rui, ganv kathuicna khou intercede sw bam e. Kumna katuang bam hei, transferable ram hei. Meic ram hei khou, tiipat kaluan, bailana lung tuang ram hei. Kamei thu permanent ni hei. Kumna total salvation, total intercession. Aniu kumna laa bam ni hei tw ta. Aniu lwm khang kage nai tei, Ravguangc lat rui aniu khang sei kage nai. Heikumna, sai hei, pui ai salou ni tuang ke. Kamei thu ringcna, tingsaeng ringcna bammei zaeng rui na, aniu khang permanent priesthood swna lungc bammei zaeng rui na, aniu yuga tuang nai dat lak khe. Pui swmei zaeng rui, He is able to save completely ni. Aniu tei hei, asa katu gulou ni, sa katu gulou dat tuang the twmei tuang na hei. Complete salvation tei aniu tiilou puni the twmei Ravguangc rui na aniu khang amu swna bam the. Heikumna zaeng rui, kamei hei ramh guayna nthuihmei khou talou puni the twna salou e. Kumna aniu ni hei tingmik thui kalou khang aniu khang intercede sw bammei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista, aniu tuang Ravguangc sw tuang the. Moment by moment, day by day, kaguayna hei aniu khang rui tingsaeng eternity guang mak san aniu khang intercede sw the. Sa hei aniu lwmsi da rui khou zian guay e. Poubauhmei Ravguangc kiu permanent ni hei, temporary ram hei. Sa hei kum sa ni hei. Heikumna na, tabui tabui tuang circumstance guang bam khou sini, Poubauhmei Ravguangc thu thay e. Nang ta understand sw e, ata understand sw e. Heikumna zaeng aniu diu sina khang na the zian guay e. Aniu khang rui amu swna tingkauh kandih tei bam the tei. Sa hei kalai kalammei Ravguangc ta rian tei, sa hei aram khou kang da the. Heikumna kamei rui na kumna ke Peter khou sa kani sa Luk 12 tuang 32 khou, nang khang rui ai kalum bammei de sa bam Peter khang na the. Lwmloumei guay, aniu guay kamei rui kalum bammei, intercede sw bam the. Nzian guay rui diu si de khou, aniu hei zaeng gayna, neihlana, Poubauhmei Ravguangc kiu, aniu tuang advocate sw lana, tingkauh kiu, aniu khang kiu, intercede sw bammei tu tho, aniu aman mi sa, aman na the. Sa hei Poubauhmei baanc bam guang guay tu, meic khat ni asut dat ngam tu ra the sa e. John kum sa na, heikumna Ravguangc rui aniu tuang amu sw bam the, aniu tuang tingku sw bam the. Kummei zaeng khou na aniu khang yuga nunc nai dat lak the salou e. Kalam thu katuang ministry hei fail sw ring tuang na the. Heikumna kamei tabui tabui bam khou sini aniu khang rui na pat pat nunc na ganv thina khou aniu khang rui na ding bam ni the. Kumna aniu khang rui compassionate ni, kalungning guay hei bun patna aniu khang interest sw bam e. Hei na ra mama, kamei hei aniu khang kage nai, kabi nai cho twmei ta kabah thay e sa e. Zian guay e. Twna bam nuh e, gay bam nuh e, meipu bam nuh e, meipui bam nuh e, gansw ganda swna bam nuh e, galau bam nuh e. Nang khang kage naimei ta kamei understand sw e. Heikumna Ravguangc na nang khang, akhang intercede swna, mata khat khang sa, tingsaeng khang kalai kalamei Ravguangc na larian sw kamei sa, kamei tu tingku di the, sa aram khou, atau ta um ta e. Khrista ni hym daihmei sw o. Heikumna sa hei, kamei rui na intercede sw pi tu pi sa tu limit nai dat mak khe. Katuang power tu limit nai dat mak khe. Ram guayna kabah khou nai e, authority guay kabah khou nai e. Mi tuang ngam khou aniu khang intercede sw e. Heikumna sa hei, kamei rui tingku swna bammei zaeng rui na, kamei thu thanmei pu e sa. Verse 6, khoutei zauc kiu, khoutei how e. Kamei khan bam mak e, nthanmei pu e, paapmei pang rui lalang kabammei pu e. Heikumna tingkauh khou kamei thu bam the. Ravguangc rui singding swmei larian tei kamei dingna bam the. Kumna kamei thu, Visuality, meic na khou, Poubauhmei Jisu Khrista, tingsaeng amu kiu aniu khang sw the, sei kumna salou the. Heikumna na, kamei katuang priesthood hei aniu zauc guang ki, nthanmei priesthood, set apart to God ni, Ravguangc khang rui twna kamei halam bammei pu di the. Khan bam makmei pu di the twna kaluaina sa da re. Heikumna undefiled, mphuamei twmei kakhou nai the. Aniu tu tui pa gay, aniu mphuamei nai e, kamei tu mphuamei tu khat sina the. Kamei khou simei twmei mak khe. Gaymei rui twna padikna bammei Ravguangc rui nang khang akhang huichang bam e twmei hei ram de sa e, Christmas khou ningtow khou. Nsei tu, kamei masana swna Bethlehem khou pualou bammei tuang khum ngai sw de. Ntaw thu, meic phaumei swna nang khang akhang huichana tingkauh khou aniu rui dungc bammei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista kamei tu e, aniu thay khou. Kummei zaeng khou rui, kamei paapmei pang khou rui na, kapat lana, aniu khang kalai kalamei tuang amu bam tei kamei guang laa kan the. Kummei zaeng khou rui, kamei kalai lam the, salou the. Ravguangc rui na Aaron khou, Aaron le, nang ta amu swna ai larian sw the twna Ravguangc sa ni bam na the. Ramei tei amu nunc guay le, nangniw amu suanglou ni thei, thei de ni tu ram the, kumna na thei salou sa, mi guay ni salou kan the. Kummei tiki, Poubauhmei Jisu Khrista thu, tui zauc tiki, tingsaeng zaeng nang tuang ministry hei takei tu khang, ai rui larian sw the twna verse 2 tei pa the ni khou the. Ravguangc rui larian sw kan the, singding sw kan the. Heikummei tei thu, kalai lam khe. Aniu maansei thu, sei salou ni, thuan e, kalai khang sw e. Sei ai kualou e tu sini, thuan e, ai kualou kan tu ti de, ningtow twna, nang na khat kualou kan ni, nang kumna tim tim e twna, ni sa de tim tim. Ravguangc khou, hei khou nai. Kum zaeng permanent ni nai. Aniu tu, sei hei kualou the sin thuan e, kualou mana. Kalai, kalai tu. Poubauhmei Ravguangc tu unchanged. Larian sw kan kalai lam the. Aniu kalai bam sini, kalai lam the. Kummei Ravguangc ta, aniu Ravguangc sw. Kummei zaeng na, kamei tu kalai lam bammei Ravguangc tu, aniu amu sw bam the. Aniu sw thaylou khou. Kalam thu, amu guay thei, amliu rui na, ravsa guang ni thei, kaniw ni paapmei sw bammei thu, kaniw rana kaniw khang kalum rey na, kaniw guay guay ta swn thalou bammei ta, Israelmei zat khang kaniw rui huayney na kan e. Tiki sei hei amu Sai tingsaeng khang suangloupu, amu, Ravguangc rui latryan swlou bammei, sianding swlou bammei, amu ta kum dat bo tiki. Amu ta rui na, katloumei, amu rui katloumei tuang puat, lauziu tei, kamei guan na tuang, kamei rui maansei swna kaimei lungclou lana, mi tuang lauziu rui katna bam bam tei, kapumc kahak tuang lungc katna tuang ni, charynmei tuang ni, hei ni na, hei twna, heikumhmei pu, katmei puat kapumc ni tiguan twna, cross a, aniu khang rui twna, kamei katmei puat swna, lauziu swna, kalou the. Tei tuang sacrifice mei talou the. Karam nzian kiu, hei ti daina nzianlou bammei pu, amu kiu ni. Kamei kalou la twna, kamei tu Ravguangc sw sa. Theihmei rui ta ning di na. Kum twna, kazei keylou kamei tu rui, maansei guay tuang khuay, kualou lana. Ntaw tu, tingsaeng, ringcsuangmei, kalai dat latmei, amu swna, aniu ta ding guang the. Lauziu na guatna, kazei paan khou aniu ta liulou lou twna, ntaw thu, aniu khang, Ravguangc pam khou, peychalou the. Hei zaeng khou rui sa hei, heikumhmei Ravguangc rui, aniu ta amu sw tawmei, kamei rui kalou kamei tuang, ram kalou the. Amu guay rui na tingkum pum rav lana, Israelmei zanc khang kat bammei tuang, ram kat ram khat ta. Tiki, kamei ta kat guaylou kamei tei, permanent, tingsuangmei tuang, tingsaeng zaeng, kalou guay rui bimei tei, talou kamei tei, sei, mi amu rui na, tam sa the. Kummei zaeng rui na, katuang amu bammei thu, kalai dat lat the, kamei mediator di the. Ravguangc le, maansei kak khou, kamei guat pou swna, aniu ta bam the, guat bam the. Hei zaeng khou na, tabui tabui sw bam sini, kaniw ta khou aniu ta mpat dat mak nga, kamei rui, aniu rui, suangloumei pu swna, latryan swloumei pu swna, khatni siangding swloumei pu khat swna, ta amu swna bam e. Kaguang latryan khou, balou bam ta amu tei tei, kamei rui supersede sw the, kumna, Poubauhmei Jisu Khrista rui, mi khou tei, katuang sacrifice, cross kamei, hialou kanunc ta rui na, kamei hei, karuh lian singmei tuang sacrifice kamei tiilou kan the. Verse 6 khou tei ni. Hei zaeng khou rui na, mi tuang, Poubauhmei Khrista tuang priesthood hei, unending. Khat sini ama nang hei. Hei na hei. Ravguangc tuang presence khou tei nai bam ni the. Levitical tuang priesthood thu temporary bam ni. Tiki ntaw thu, kamei, mi tuang office khou na dam thu, authority kaguay, ngamv kaguay, pumtan kaguay piu lana, katuang priesthood hei, tingsaeng khang bam the, sa e, aniu, lelou e, priesthood zaeng khou rui ki, kamei thu, tingkauh khou, Ravguangc le, bam sa bam the. Kumla twna, aniu hei, gulou khang, lwmloumei ta thu guay gulou khang, bammei guay tu guay gulou khang, chamna bam the. Kumna aniu rui kakhou guang khang na di le, baihmei taanv ana khang de na the. Aniu guay gulou khang baihmei ge na the. Pupouc guay rui na, aniu riak khou tei rui na, khaeng rui na, tabui sw rui na, pa khang guay na, tai bammei guay na, aniu sw dat khang de the. Poubauhmei rui na, taanc guaylou kanmei tei, kiu the, sa e, aniu, lelou the. Aniu ta swn than thiak thalou the. Heikumlana, Poubauhmei Jisu Khrista hei, perfect Son of God. Ravguangc Nac Mpouh, nthuihmei Ravguangc Nac Mpouh, kamei sw lana, aniu tuang paap guay na, kamei hiu thalou the. Heikumhmei, amu unchangeable priesthood. Ramh tei unchangeable chief priest. Tingkum khat sw, aniu rui, kamei ta ringna, aniu rui, kamei, sa e, salou the, sa e, si na pu takmei tuang Christmas ha, kalai dat lakmei tuang, amu lang khou, Melchizedek tuang, amu lang tei, nsin kan the, Poubauhmei Jisu Khrista, kamei the, sa e, sa e, sa e, mei guay khou. Na sai hei, kaman kumhmei tuang ganv tei, aniu khang tamzan palou the. Poubauhmei nang tuang speaker lu khou, katuang ministry khou, katuang kaikhunc khou, mbuna nang tuang suaihiam tiilou khou ta kalum tu the. Daihmei tuang guay, sai guangna tiilou bammei guay hei, nsa ta ding the. Kakhang kakhang, biu na sai hei, dei a mei padikna ta bam ding the. Mi guay tiilou hei, Poubauhmei nang ding the. Daihmei tuang guay. Tau ni khat liang ta khat ni e tuang le. Tingdin ni, aniu ta leng dai ni, aniu na pi e. Nang khou lo, ma sai hei, ngai pui ni bia khang rui na, samra, samda na bammei tuang, taku takzan, tau pa lana, aniu tu zan ni. Poubauhmei, maansei mei rui na, how tak bammei, nang thay na bammei, azu phoumei tana nai kane, mi guay ta, nang rui sw thalou tha. Mei kapaeng khou, photo booth ni nai e, maansei hei, Nang tuang kaipak na tuang ku ti dei. Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Mom. Merry Christmas! Merry Christmas! Hi, Merry Christmas. Last, last, last. Video de ko. Merry Christmas. Dal. Dal Christmas.